Jungle. Audio Jungle. Peter laikuat veikhatnak. Peter kuat 1 a ngeng 1. Jesu Khrih i tikmi keimah Peter in Pontius, Galatia, Cappadocia, Asia le Bithynia peng a ngaltai bangin a vak kekmi Pathian i tenmite nangmu lakah laikuat ing. Jesu Khrih i thu na zuinak tuk uh in le amah thisan tuah a thiantikmi na hih theihnak tuk in note cu Pa Pathian tuptahnak bangin tenmi le amah hawvang in mithiangtho ah a bawlmi hi uh ci. Pathian hehpihnak le lemdaihnak cu nangmu lakah lawhting zetin um ta hen. Topa Jesu Khrih i Pa le a Pathian cu thangphat nung. A hehpihnak hangin Jesu Khrih cu thihnak pen tho leh tik a nunnak thak pe zo hi. Mah hangin ohte cu a nungmi muansannak tuah dim in Pathian in a mihingte ca a koihmi lo le lam co tuk in ngakhel zetin um ung hi. Mah lo le lam cu nangmu ca vancung ah koihsak in a sia thei ngawlmi, kuamah i nguk theih ngawlmi le a muat thei ngawlmi hi. Hun dawlbel ten langtik tuk in atu a koihsami nunpatnak cu upnak hangin Pathian i huham tuah cinkhawimi nangmuhte co tukmi lo le lam hi. Mah hangin lungdam un, haksatnak a phunkim na tawh uh hangin hun comno sung thasia in na um uh vangin lungdam in um sasem un hi. I ta him ti ta le hi haksatnak na thuak uh mi cu na upnak uh a ngangai maw, a ngangai mah him ti theihnak tuk in hi. A sia theimi sui hei khi mei tuah khingkhai haw hi. Mah ti bang bawk in sui sangin a sunglawi sawmi na upnak uh cu haksatnak a thuak zotu hi tuk in thiatha zoh kul hi. Jesu Khrih a lang ni ten thangphatnak, sunlawihnak le upatnakte ngah tuk uh ci. Amah cu mu awng ma na ve uh cin it uh ci, mu ma na ve uh cin um uh ci. Mah hangin kam hei son zawh ngawlmi, a sunglawimi lungdamnak nei uh ci. I ta him ti ta le Jesu Khrih na upnak uh hangin tuptahnak na neih uh mi hawvang nunpatnak cu co ngah tuk uh ci. Hi nunpatnak thu hi profet-te zeimi le a dot kan lih honmi thu hi. Pathian in a piak tukmi hehpihnak laksawng thu cu profet-te hilhhamsami hi. I tuk ten kaw mah hun cu a hen tuk tin zeisuk tuk in a tumtah hawmi hi. A mu sungah a ummi Khrih i hawvang in Khrih i thuak tukmi haksatnak le mah nungten a co tukmi sunlawihnak thu a hilhham ten a tu hun hi a son nuammi hun hi. Profet-te na dehnak cu a muhte nemcuamnak tuk hi ngawl in nang muhte ca tukmi saw hi, tihmi Pathian in a muhte lakah langtik hi. Mah ten profet-te a hilh hawmi cu atu in vancung pen a hahsukmi hawvang thiangtho i huham hangin thuthangpha a phuangtute lak pen na zak uh mi hi. Hi thu hi vancungmite hei in a theih nuam hawmi thu hi. Mah hangin na dek pan tuk in na lungmu uh tuangtim sa in um un, ngaling sa in um un na, Jesu Khrih a lang ten na ngah tuk uh mi thupha mui cu laksawng hum ah na ngaihsutnak uh a venghawng in ngah un. Pathian deihnak zui un na, na theih lai ngawl uh hun a na neih uh mi tisa deihnak in na nunnak uh uk le toh pah su hen. A samtu Pathian cu Pathian thiangtho a hih bang bawk in nisial na nunnak uh ah thiangtho zet in nung bawk un. Lai Thiangtho sungah, Keimah ka thiangtho bang bawk in nangmuh vang thiangtho bawk un, tin um hi. Pathian nel ah thu na nget uh ten, Ote Pa, tin sam uh ci. mah na pa uh chu mihem po deidatnak nei ngawl in a muhte na dehnak bang kek in thukhen tuk hi. Mah ti bang ahi hang in hi leihum na nun sung uh ah amah kihchaknak tuah ama cha in nung un. Na pu le pate lo le lam a zap haw mi le nemchuamnak a um ngawl mi na nundan uh sung pen a suakcha tiktu chu i him ti thei leng uh ci, a sia thei mi sui le ngun bang kha ma hi. A luat tiktu chu a sunglawi mi Khrih thisan hi. Khrih chu sonvang ngawl a thiangtho mi tuuno bang hi. Amah chu leipi semsuah lai ngawl in Pathian i tensa mi hi. Atu nang mucha tuk in ni dawl bel hun a Pathian i langtik mi hi. Amah hang in Pathian muang uh ci. Pathian in amah chu thihnak pen tho leh tik in sunlawihnak pia hi. Mah hang in na upnak uh le na muansannak uh chu Pathian hup ah a phut mi hi uh ci. Atu in thutak na zuinak uh hang in thiantho tik mi hi zo uh ci. Umtu unau dang khi lungmu tak in it uh ci. Mah hang in na lungmu tak uh tuah pakhat le pakhat it dun un. A nung mi le kumkhua a kho mi Pathian awnkam hang in hinthak mi hi zo uh ci. A thi thei mi nu le pate chate hi leh ma to uh ci. A thi thei ngawl mi chate hi zo uh ci. Lai Thiangtho in a tih bang in, mihem poh hi hampa bang thong hi. A sunlawihnak khuavang hampa lak a pak bang thong hi. Hampate chu ko a, pakte chu thim in zuk haw hi. Mah na ven Topa i thu chu kumkhua kho hi. Nang muhte lakah a phuan mi Thuthangpha chu hi thu hi hi. Peter kuat khat a ngeng 2. Mah hang in phatngawlnak hempoh vawk khawng to un, zol thuson le to pah suh un, ultung le to pah suh un, mi iksik le to pah suh un, nautatnak awnkamte mang le to pah suh un. Nau hin sem no bang un, khuavang nawitui chu duh zet un, mah nawitui na in uh hang in khang in nunpatnak ngah tuk uh ci. Lai Thiangtho i tihnak bang in, mi hehpih theitu Topa i hihnak tep ngah zo uh ci. Topa hi lakah hung un, amah chu mihingten nemchuam ma hi tin a lawlaw hei in, Pathian in a sunglawi tin a ten mi a nung mi suang hi. Nang muhte vang hung bok un na, a nung mi suang bang in khuavang biakinn saknak tuk Pathian i man mi suang hi un. Mah lai ah thiampi thiangtho na deh dek tuk uh ci. Cotak mi khuavang biakpiaknak khi Jesu Khrih hang in Pathian nel ah pe tuk uh ci. I ta him ti ta le Lai Thiangtho in, suang manpha pakhat teng ing a, innkil suang tuk in Zion ah koih ing, amah a umtu hempoh chu i tuk mah ten mualpho haw tuk ma hi, ti hi. Thu umtu nang muhte cha in suang manpha hi. Mah na ven um ngawltute cha in, inn satute i nemchuam ma tin a lawlhaw mi suang chu man nei bel suang in suak hi, ti mi khi hi. Mah ten Lai Thiangtho mun dang ah, hi suang hi mite i lup le bahnak suang in chang tuk hi, tin um hi. A bahnak haw chu Thuthangpha a up haw ngawl hang in hi. Mah tin a um haw chu Pathian i tuptah mi hi. Mah na ven note chu tensa miphun, kumpipa i thiampi, miphun thiangtho, Pathian i miphun hi uh ci. Khuathim sung pen thasiahuai vaknak sungah a samtu Pathian in na lamdang a bawl mite tang aupih tuk in a ten mi hi uh ci. Nidang lai in Pathian i mihing hi kha ma uh ci. Mah na ven atu in ama ta hi uh ci. Nidang lai in Pathian hehpihnak thei ma uh ci. Mah na ven atu in a hehpihnak co zo uh ci. Ka ihmi ka ngualcamte, hi leihum ah mikhual le ngaltai mi bang kek hi na ven uh cin, nang muhte lakah hehpih kun ing. Hawvang tua a ngaldun le leng mi, tisa i deihnak in neh pah su hen. Pathian a um kha ngawlte lakah zohteh tak tuk in nung un a, phatngawlnak a bawl tut in sual a nawn haw hei in, na ngamtat phatnak uhte mu in, Pathian a hun leh niten amah chu thangphat haw tuk hi. Topa hangin nang muhum ah thuneitu bawite thu khi ngai un, a sang bel a thuneitu kumpi thu khi ngai un. Mahten khua le ngam uktu bawi upa khi mi phangawlte dantattu tuk le phatnak bawltute pahchawitu tuk in na deh piak mi ahi haw hangin a thu haw ngai un. I ta him ti ta le i mah thei ngawl in a umtu misilte awnkamte chu a ngamtat phatnak uh in neh ta hen ti chu Pathian i deihsak mi hi. A luat mi bangin nung un, mah na ven na luatnak uh chu phatngawlnak huptu in bawl pah suh un, mah sangin Pathian i sal bangin nung sawh un. Mi hempoh upat un, thu umtu unaute it un, Pathian chu kihcha un a, kumpi chu upat maizahnak pe un. Silate, na bawite thu khi ngai un a, upat un. Hehpihnak le ngaihsak dunnak a neite bek upat ngawl in, bawi phangawl ahi hei in a thu ngai un. Pathian deihnak na theih uh hangin na tawh tuk uh ngawl mi haksatnak na thuak uh ta le Pathian in thupha mui chu pe tuk hi. Sualnak na bawl uh hangin na thuak hihim tuk uh mi vah le dennak na thuak uh ta le na ca uh in i nemcuamnak um him. Mah na ven phatnak bawl leng napi in na thuak uh ta le Pathian in thupha mui chu pe tuk hi. Mah ti bang haksatnak thuak tuk in Pathian i sam mi hi uh ci. I ta him ti ta le Khrih amah lo li in nang mu ca haksatnak thuak in a kekal na zui theihnak tuk uh in zohteh tuk a zam mi hi. Khrih in sualnak i mah bawl ma hi, a kam pen zol thuson hi ti vang miten thei awng haw ma hi. Miten a zotsak haw ten zawnsak leh bok ma hi, haksatnak a thuak ten lul leh ma hi, mah na ven dikcang zet in thu a khentu Pathian sawm muang hi. Khrih in ama pumpi lo li tuah a sualnakte uh chu thinglamteh hum ah a henpih zo hangin, ote chu sualnak ah mithi hi zo na ve hung, diknak sungah a nung tuk mite hung hi. A thuaknak liammate hangin damnak ngah zo uh ci. Lampai mi tuu bangin lampai zo uh ci. Mah na ven atu in nang mu hawvang khaltu le cingkhawitu Topa hi lakah kih leh tik mi hi zo uh ci. Peter kuat khat, a ngeng 3. Mah ti bang bok in zite aw, na pasalte thu ngai un. Pathian um ngawltu ahi vangin nang mu ngamtat phatnak in thu umtu ah cang leh tuk hi. Kam khat no hei na ot uh kul tuk ma hi. I ta him ti ta le na ngamtat phatnak uh le na lungmu uh a thiang dan a muh haw ten upat tak zet in mu haw tuk hi. A pualam mawinak, sam na bawl dan uh, sui le ngun, suang manpha tuah na thuam dun dan uhte le na nikcen puansilh dan uhte tuah mawinak zei pah suh un. Pathian i mithmai pen a sunglawi bel mi mawinak ngangai chu nang muhte lungmu sung a um mi a bo thei ngawl thinnemnak le lungdaihnak saw khi hi. Nidang lai a Pathian kihchatu numei ten Pathian nel ah muansatnak a neitute mawinak chu a pasalte thu a ngaihnak haw khi hi. Sarah chu mah ti bang numei hi in Abraham chu upat in ka bawipa tin sam hi. Nang muhte vang na pha bawl in lau mi i mah nei ngawl in na um uh ta le Sarah i chanute hi tuk uh ci. Mah ti bang bok kek in pasalte aw, na zi uhte chu nang muhte sangin thanem sawn mi haw tih khi thei tum un. Nang muhte bang bawk in Pathian i nunnak laksawng co bawk tuk mi haw hi. Mah hangin upatnak tuah tuam lawm un hi. Mah ti bangin na um uh ta le na thungetnak uh cu ihmah in siatsuah zo tuk ma hi. A dawlbelnak in ka sosuah nuam mi cu ngaihsutnak munkhat le lungmu munkhat no in um un. Unau bangin pakhat le pakhat it un un na, pakhat le pakhat hehpih duhnak nei in lungnem un. Phatngawlnak cu phatngawlnak tuah lul le pah suh un na, tamsiatnak tuah lul le ngawl in le thupha muicu tuah lul le sawh un hi. I ta him ti ta le Pathian in a samten thupha muicu petu tuk in a sam mi hi. Lai Thiangtho sungah, Nunnop zet in a nung nuamtu le nisuah pha a mu nuamtu in awnsia in a ot tuk khi sup hen a, zol thu son le tawh pah suh hen. A phangawl mite zamsan in phatnak bawl hen. A lungmu veng hawng in lemdaihnak ca in dek hen. I ta him ti ta le Topa in midikte cu phazet no zo in a thungetnak haw theihpih hi. Mah na ven thil phangawl a bawltu cu langbang ti hi. Na pha bawl a nuam mi na hi ta le a kua in haksatnak pe li tuk him? Thil pha na bawlnak hangin haksatnak na tawk a hi ta le i ti zah tak in mi lungdam hi tuk cim. Mah hangin i mahmah lau pah sun na, na lungkham pah sun hi. Na lungmu uh in Khrih cu kihca un na, Topa hi tin upat un. Nangmu lungmu sungah na pom uh mite thu a dongtu pakhatkhat a um haw ta le a dot mi don le paih thei tuk in ngalingsa in um leleng un. A thu dot mi haw na don le uh ten nemnak le upatnak tuah don un. Lungmu thiang zet no in um un. Mah ti bang na um uh ta le Khrih zuitu na hi uh bang bawk in na ngamtat ziaza uh cu mi ten a sonsia haw hei in na ngamtat dan uh pha hi tih khi a muh haw ten a muh lehlam zakca haw tuk hi. Na phangawl bawlnak hangin haksatnak na thuak tuk sangin Pathian a lungkim mi a hi ta le na pha bawlnak hangin haksatnak thuak cu phasaw hi. I ta him ti ta le mihingte sualnak hangin Khrih cu kumkhua phat thihnak thuak hi. Nang muhte Pathian nel ah hen tuk in mi phapa cu misualte ai in thi hi. A tisa in thihnak thuak na ven hawvang in nung leh tik hi. Hiti bangin hawvang a nung leh ahi hangin hawvang thawngta mite lakah haw in thuhilh hi. Mah ti bang a hilh mi hawvangte cu Noah timbaw bawl lai khin Pathian in thinsau zet in ngak na ven thu a ngai nuam ngawl mite haw hi. Timbaw sungah a tumtute cu midawm no haw hi. A veng hawng in mihing liat bek haw hi. A muhte cu tui sung pen nunpat mi haw hi. Mah mi cu a tu in nang muh nunpantu tuiphumnak i limlaktu hi. Hi tuiphumnak cu nang muh taksa pumpi a nin mi somnak tuk hi ngawl in a sia le pha khenkhuainak lungmu thiang tuah Pathian nel ah thutiam bawl na hi saw hi. Jesu Khrih thawhlehnak hangin tuiphumnak in nang muh nunpan hi. Amah cu vancung ah kai in Pathian taklam ah khung hi. Vancungmi hempoh le van ah thuneihnak le huham hempoh hum ah thuneitu hi. Peter kuat khat a ngeng 4. Khrih cu a tisa in haksatnak a thuak hangin nang muh vang ama lungmu bang nei in na zangthah uh khoh tik un. I ta him ti ta le tisa haksatnak a thuaktu cu sualnak sungah tel lehma zo hi. Mah hangin tu pen pan leihum nunnak hun caan na neih sung uh hempoh mihing deihnak hi ngawl in Pathian deihnak in uk hen. Pathian um ngawltute i bawl tuk a nuam haw mi chu hun caan tawk moh sung bawl bok zo uh ci. Na nunnak uh chu zohmawi ngawl nunnak, tisa deihnak le zukham silnak, nunnop in nupa sualnak, ei le in tuah puai bawl nopnak le ningdelhhuai milim biaknak ah mang zo uh ci. Atu chu Pathian thu um ngawltute i supnak i mah nei ngawl in a nunnak haw ah na tualtel le uh ngawlten nangmu hu mah lamdang sa in zawnsak haw hi. Mah na ven a muhte chu a nung mi hi hen, a thi mi hi hen, thukhentu Pathian mai ah a nundan haw phuang chop le haw tuk hi. Mah hangin mithite i lakah Thuthangpha a phuannak chu a muhte vang midangte bangin a nun haw lai in thukhennak tawk zo haw hi. Mahten a muhte i lakah Thuthangpha phuan a hihnak chu hawvang nun ah Pathian bangin nung thei bok tuk in hi. I hempoh ca in hun dawl bel ni heng awn diak toh a hih hangin phazet no in thu na nget theihnak tuk in supnak nei in lungmu cihnak tuah um un. Ihdunnak in sualnak vek hawng khuh khawng thei a hih ten lungmu tak tuah pakhat le pakhat ihdun tuk khi ngaisung saw ta un. Phuchiak li ngawl saw in na inn uh ah pakhat le pakhat zintung dun tik un. Pathian laksawng dadang kemtu pha na hih uh bangin ama lak pen na ngah uh mi laksawng chu midangte i phatnak tuk in mang bok un. I hempoh hum ah Pathian in Jesu Khrih hangin thangphatnak a ngah theihnak tuk in thusontuten Pathian i thu son un a, na dektuten Pathian piak mi thazaang tuah dek un hi. Sunloihnak le huham hempoh chu kumkhua in ama ta hi. Amen. Ka ih mi ngualchamte aw, a haksa zet mi thiatha zohnak na thuak uh hangin am thong in um pah suh un. Kuamah i tawh awng ngawl mi ei mu hu mah heng hi tin ngaisung pah suh un. Khrih i thuaknak a thuak mi na hih uh hangin lungdam saw un hi. Mahti bang na bawl uh ta le a sunloihnak a langten note chu lungdamnak tuah dim tuk uh ci. Khrih nungzuitu na hihnak uh hangin miten a zawnsak haw ta le na lungdam un. I ta him ti ta le hawvang sunglawi Pathian hawvang chu nangmu hum ah um tihnak hi. Nangmu lak pen pakhat khat in haksatnak a thuak ta le mithat le ngucha a hih hangin, dan palchat a hih hangin le midangte thu ah a tokpil hangin thuak hi ma hen. Khristian na hihnak uh hangin na thuak uh ta le zakcha viang pah suh un. Khrih i min putu na hih uh hangin na thuaknak uh chu Pathian nel ah lungdam saw un. Thukhennak a pat hun heng zo hi. Pathian i mihingten thukhennak tawk masa haw tuk hi. Mahti bangin ei mu hu mah a heng masa ta le Pathian Thuthangpha a um ngawltu chu i tin tawp le haw tuk him? Lai Thiangtho i hilh mi bangin mi phathei cha hei in nunpatnak ngah tuk baihma hi. Mah a hi ta le Pathian be ngawl misual chu i chang le haw tuk him? Mah hangin Pathian tuptahnak bang kek in haksatnak a thuaktuten na pha a bawlnak haw hangin Pathian nel ah i hempoh ap khawm haw ta hen. Pathian chu a muh bawltu hi a, a thutep pelh awng ma hi. Peter kuat khat a ngeng 5. Pawlpi upa vang hi bok ing a, Khrih i thuaknak a mutu le a lang tuk lai mi sunloihnak co boktu tuk keimah in pawlpi upate lakah hehpih kun ing. Pathian i piak mi tuu hon cingtu hi un, phuthatha in a cingtu hi ngawl in, Pathian i itnak bangin lungtho zet in cingtu hi un, na na deh uh ten thaman ngah nuam hangin dek hi ngawl in, itnak taktak tuah dek saw un hi. Nangmu cin khawi tuk in a koih mi tuu hon chu a uk in uk saw ngawl in, a mu zoh tehtak tuk in nung saw un hi. Mahten tuu cingbawi bel a langten a vaknak a kiam thei awng ngawl mi sunlawinak lukhu sunglawi chu ngah tuk uh ci. Mah ti bang bok in noh khangnote nang uh sang in kum upa sawte thu khi ngai tuk uh ci. Na veng hawng uh in niamkhiatnak tuah thuam un na, pakhat le pakhat bawm dun un, i ta him ti ta le Lai Thiangtho in, Mi tuangkhawngte chu Pathian in do in, mi niamkhiatte chu mithmai pha pia, ti hi. Mah hang in a ngil mi Pathian i kut nuai ah niamkhiat zet in um un na, amah in a hun kim hi a tih ten khaisang leh tuk hi. Na vansannak hempoh uh chu ama lak ah koih un, i ta him ti ta le amah chu nang uh cha in ngaihsutsaktu hi. Chingchai zet le ngalling zet in um un, na ngalpa uh dawimangpa chu matuk zei in a thum li mi kiosa bang in vak kawkawi li hi. Na upnak uh ah khoh zet un na, dawimangpa chu do un, i ta him ti ta le leihum khua hempoh a um mi thu umtute vang hiti bang haksatnakte thuak bok haw hi ti khi thei uh ci. Mah ten hun chomno sung na thuak cel uh ten hehpihnak tuah a dim mi Pathian in Khrih tuah na pehzomnak uh hang in kumkhua sunlawinak co bok tuk in a samtu Pathian amah lo li in changkim tik in khohkhahnak le thangilnak pe tuk hi. Ama hum ah huham chu kumkhua in kho ta hen. Amen. Hi laikuat chomno hi muantak Khristian unau tin ka ngaihsut mi Silas i bopnak tuah nang uh lak ah ka ngat mi hi. Ka sosuah nuam mi chu hi laikuat sung a ka ngat mi hi. Pathian i hehpihnak taktak hi tin a thei chiangtu hi ing a, mah hehpihnak sung ah kho zet in ding un hi. Pathian ten mi Babylon a um mi pawlpi unaupi ten nuksat haw hi. Ka chapa Marka vang in nuksat bok hi. Khristian it dunnak in a thiangtho thut dunnak tuah pakhat le pakhat nuksat dun un hi. Khrih ta a hi mi note veng hawng hum ah lemdeihnak um ta hen. Peter laikuat vei nihnak. Peter kuat 2 a ngeng 1. Jesu Khrih i na dektu le a tik mi keimah Simon Peter in a Pathian uh i dikchangnak le nunpantu Jesu Khrih hang in a sunglawi mi ka upnak uh a co bok mi nang uh lak ah hi laikuat hi ngan ing. Pathian le Topa Jesu Khrih na theihnak uh hang in hehpihnak le lemdeihnak chu changkim zet in cozal ta un hi. A sunlawinak le a phatnak co bok tuk in a samtu Khrih a theih theihnak uh hang in Pathian kihchaknak tuah a nun theihnak tuk in a kul le sak uh mi hempoh chu Pathian ngilnak huham in pe zo hi. Mah ten a tepsa mi a thawm ngengnak le a sunglawi laksawng chu pia in, mah laksawng hang in a chiatsuah theitu leihum tisa deihnak pen luat in Pathian hihnak mangkawm thei tuk uh ci. Himi lo li hang in na upnak uh hum ah phatnak bet tuk tum un na, na phatnak uh hum ah theihnak bet tum un. Na theihnak uh hum ah supdun theihnak bet hi un na, mah ten supdun theihnak hum ah thuak theihnak bet in, thuak theihnak hum ah Pathian kihchaknak bet un. Pathian kihchaknak na neih uh mi hum ah unau ningnat dunnak bet un na, mah ten Khristian unau ningnat dunnak hum ah itnak bet un. Hi phatnakte hi na kul zet uh mi hi a, changkim zet in na nei uh ta le Topa Jesu Khrih na theihnak uh hu le thawm hang in thachak tiktu le mual nei tiktu hi haw tuk hi. Mah na ven hi phatnakte a nei ngawltu chu mitcaw mi hi in naino bek a mu theitu hi. Tanglai a sualnak haw pen thiang tik zo hi, ti hei thei le haw ma zo hi. Mah hang in u le naute, Pathian i samnak le tennakte khi kumkhua kho tuk in zuam dedeuh un. Mah tin na bawl uh ta le na upnak uh pen pial awng tuk mah uh ci. Mah ten a Topa uh le Pantu Jesu Khrih hi kumkhua uknak sungah tum theihnak thu ngah tuk uh ci. Hi thu le la hi na theihsa uh mi le thutak na theih uh mi sungah khohkhah zet in a dingsa mi hi na ve uh cin thei leh tik leleng ing. Ka nun sungin hi thute ka theih tik leleng hi a dik mi hi tin ngaisung ing. Ote Topa Jesu Khrih in ciang zet in a theih tik zo bangin a thi thei mi ka pumpi cu zampal tung hi ti thei ing. Mah hangin hi thu hi ka thih nungten na ci leleng tuk uh in ka zawh tawk in zuam tung hi. Ote Topa Jesu Khrih cu huham tuah a hun lehnak tuk thu ka theih tik uh ten tangthu bawl cawm mangin ka hilh uh mi khama hi. A thawn ngeng dan cu ka mit loli uh tuah ka muh awng uh mi hi. Sunglawi cungnung bel in, hi mi hi ka ih bel ka capa hi, a humah ka lungdam hi, tin aw tuah a tih laitakin a Pa Pathian uh in a upatnak le sunlawinak a piaknak munah kote vang um bok ung hi. Amah tuah mual thiangtho hum a ka um lai uh in mah mi aw cu van lam pen tih za ung hi. Mah hangin profet-te hilhmi thuthang hum ah upkhonak nei deuhdeuh ing. Nang muhte vang mah thu cu thupi zet hi tin na ngaisung thei uh ta le pha hi. I ta him ti ta le mah thu cu Khrih ngilnak na lungmu sung uh ah nikong hong aksi vak bangin a vak laklawh tian khuathim sung a vak mi mei-inn bang hi. Na dang hempoh sangin himi hi cing leleng un, a kuakua hei hi hen ama thuno in Lai Thiangtho sunga profet-te thuhilhmi khi hilh ciang thei tuk ma hi. I ta him ti ta le profet-te thuhilhmi cu mihingte deihnak pen a hengmi khama hi. Pathian lak pen a hengmi thuthang a phuan hawten hawvang thiangtho sosuahnak in a hilhmi haw hi. Peter kuat 2 a ngeng 2. Tanglai in Israel-te lakah profet man ngawl um haw hi. Mah ti bang bawk in atu nangmu lakah vang zilhtu man ngawl piang tuk hi. Mi siatsuah theitu le a man ngawl mi updan luhtumpih tuk in a Topa uh hei lawl haw tuk hi. Mah ten a mu hun sung lengah siatnak cu ngaihsut ngawlpi in hengtik haw tuk hi. Mah hei ten tisa deihnak tuah a ngamtat pha ngawl haw cu mi tampi ten zui haw tuk hi. Mah ti bang a bawl haw hangin mi ten thutak lampi cu sonsia haw tuk hi. A hampumnak haw hangin hi zilhtu man ngawl ten tangthu bawlcawm hilh in nangmuhte cu sumzeinak ah mang haw tuk hi. Mah na ven a muh thukhentu cu a ngallinnak ngeipi zo a, a muh siatsuahtu tuk vang hihbu ngawl in um hi. Vancungmi a sualtute hei Pathian in khawih ngawl in hell sungah khebelh hi. Mah khuathim sungah kencih in um haw a, thukhennak ni ngak in um haw hi. Tanglai a leipi vang Pathian in khawih cuang ma hi. Pathian kihcaknak a nei ngawl miphunte hum ah tuihau tungtik in a patsuahmi cu thudik a hilhtu Noah le midang salihte bek haw hi. Pathian in Sodom le Gomorrah khuapi cu zamsan in mei tuah siatsuah hi. Mah mi cu Pathian kihcaknak a nei ngawltute ca in cin le leng tuk in a bawlmi hi. Mah na ven dantin nei ngawl, mipha ngawlte amthong in a bawl hawmi miphapa Lot cu pansuak leh hi. Mah miphapa cu mipha ngawlte lakah nisial um in a nunzia phat ngawl dan mu in a theih ten a thinna zet hi. Mah ten Topa cu amah a kihcatute haksat a thuak haw ten pan in mipha ngawlte cu thukhennak ni tian bawlsiatnak thuak tik tuk in koih hih hi. Mah ten dantatnak thuak tuk in a khawihmi cu Pathian thuneihnakte nautat in a muhte tisa deihnak a nawngkaimi taksa nopnak a zuitute haw hi. Hi zilhsualtute cu pualthau in ngilo zet haw hi. Humlam van a ummite i mah sumsial ngawl in zawnsak haw hi. A muh sang in ngilsaw le a ngengsaw vancungmite hei in Topa i mitmuh in mah mi cu nautat haw ma hi. Mah na ven hi zilhsualtute cu ngaihsutnak i mah nei haw ma hi. A mu thin sung pen a suak butmi babang in hilh haw hi. Mat le ngawh tukmi ngamsa bang haw hi. A theihtheih haw ngawlmi popoh cu nautatnak tuah sonse haw hi. Mah hangin ngamsa bangin thahnak tawk bawk haw tuk hi. Midangte haksatnak a piak haw hangin haksatnak thuak bawk haw tuk hi. A muhte ca in nunnop a tih haw mi cu khuavak lai hei in a mu tisa deihnak a bawl susuih haw khi hi. Mizol cu nop hi tin ti in nangmu lak a puai an a ei haw ten zahcaknak le mualphonak a suak tiktute haw hi. Numei pha ngawlte zo tuk khi a deih bel haw mi hi a, sualnak bawl tuk a nuam haw dan cu thinkim tih nei awng haw ma hi. Upnak a dawm deuhte khi sualnak thang sungah awk tuk in huai haw in hampumnak lamah neh thei tuk mi na hi haw ma hi. Pathian i tamsiatmi haw hi. Lampi man cu pialsan in lampai haw hi. Beor i capa profet Balaam i zuimi lampi khi zui haw. Balaam cu thilpha ngawl a bawl man in sum a co nuamtu hi. A sualnak hangin mawhsiat tawk hi. A lak in Balaam cu mihingte awnkam in awtpi in a lauhuai na pha ngawl a bawlmi cu cawltik hi. Hi mihingte cu a kangmi ciktui le huihsia i a muh vawkmi meinim bang haw hi. Pathian in a mu ca in a thuk bel khuathimnak mun bawlsa in koih zo hi. Pualthaunak le awnpha ngawlte awn in nungcang sual sung pen a suakta semmi sualnak thang ah awk leh tuk in a tisa nopnak khi mang haw hi. Mi lakah luatnak thu tiam haw hi. Mah na ven a muhte cu mi siatsuahtu ngamtat pha ngawl i sal haw hi. I ta him ti ta le mihingte cu a neh zotu popoh i sila na hi hung hi. A Topa uh le nunpantu Jesu Khrih cu bulpak tek a theihnak haw hangin ningdelhhuai sualnak sung pen suak in mah din a suah ngah ceng haw ten mah ningdelhhuai sualnak lengah awk leh kik in a lel ta le a masa ngamtat sang siatsaw tuk hi. Thuman lampi a theih haw nung ten le thukham thiangtho a mu lakah a piak nung haw ten pialsan le thong tuk sangin i mah thei ngawl vang lakin a um saw haw ta ahin a mu ca pha saw hi. Hiti bangin a mu hum ah a piangmi in, uico in a luak ei leh kik tih le, vok cu sawm ciang nung hei ten cinciak sungah bual leh kik hi, tihmi awnkam tehkipnak hi thuman hi tihmi langtik hi. Peter kuat nih a ngeng 3. Ka ihmite, himi hi nangmu lakah ka kuatmi a vei nihnak lai hi. Ka laikuat a vei nih mah in ka tuptahmi cu nangmuhte lungmu sungah ngaihsutnak thiang um pan hen tih theih leh tik nuam ing. Nidang lai in profet thiangthote a hilhsami le nunpantu Topa i thupiakmi a hilhsa lawn tuk in tikmite thupuanmite khi cing leleng un tih hi ka deihmi hi. A masa bel in na theih tuk uhmi cu hun dawl bel ni ten a mu tisa nopnak i ukmite in suak haw tuk hi. Mah ten zawnsak in, Khrih in hung leh tung hi tin thutiam ta hi ma maw? Atu in i lai ah um kaw, a pu le pa uhte cu a thihnak haw ngei zet zo hi. Mah na ven leipi a semsuah pat pen pan atu tian in i hempoh a muh dan bang leleng haw hi, tin ti haw tuk hi. Nidang lai cawng in Pathian in a thu in lei le van semsuah hi tih thei haw na ven a thei ngawl bangin um hawh tuk hi. Leipi chu tui sung pen semsuah mi hi a, tui tuah bawl mi hi. Mah ten tui le leng tui hau tung in leipi lun chu siatsuah ta hi. Mah na ven a tua um mi van le leipi hi mei tuah siatsuah tuk in Pathian i thupiaknak le leng in a khawi hih mi haw hi. Pathian a zawnsaktute chu thu a khen ni le siatnak a tawh hawh tuk ni cha in khawi hih mi hi haw hi. Ka ih mite, thu pakhat hi phawkngilh pah suh un. Topa i zoh dan in ni khat chu kum 1000 bang in le ni 1000 chu ni khat bang in ama mai ah bang ve haw hi. Topa chu a thutep mi kimtik tuk in a zuan chum hi tin mi khenkhat ten a ngaisung haw hei in a zuan chum hi kha ma hi. Nang mu huh mah thinsaunak a neih hang hi saw hi. I ta him ti ta le pakhat no hei siatnak tawk ngol no in mi hempoh a sualnak haw pen a kih leh theihnak haw tuk a deih hang in hi. Mah na ven Topa hi ni chu phawhkhak ngawlpi in ngutza bang in heng tuk hi. Mah ni ten van chu thum dudum in paithong haw tuk a, van a um mi ni le aksi le hade vang kang in sekhawng haw tuk hi. Mah ten leipi hum a um mi na hempoh paikhawng tuk hi. Hiti bang in i hempoh a siatkhawng tuk hang in na nunnak uh chu a thiangtho mi Pathian nel ah piak tuk mi hi hen hi. Vante chu mei in a kangkhawng ni le van a um mi hempoh meiling tuah a kang tuitik khawng ni chu hengpal na nawm ta hen tin Pathian ni na ngah lih uh laitak in nun thiangtho nei in a phabel in nung tuk in zuam un hi. Mah na ven ohte chu Pathian i tep mi diknak umnak mun van thak le lei thak ngak hung hi. Mah hang in ka ih mite, mah ni na ngah lih uh lai in Pathian mai ah sualnak nei ngawl le a thiang mi hi tuk in zuam un na, amah tuah a lemdun mi hi un. A ih mi a unau uh Paul in Pathian i piak mi cihnak tuah a muhte lakah a ngat mi laikuat sung a um bang in Topa in ei muhte hum a thinsaunak a neih mi chu ei mu nun pan tuk a deih hang in hi tin ngaisung un. Laikuat a ngat mi hempoh sung ah hi thu le la a telnak mun hempoh ah mah ti bang in ngan mek hi. A laikuat mi sung ah thu le la khenkhat a ngat mi chu theihhak mi ahi hang in misil le lungmu kho ngawl ten Lai Thiangtho a chang dadang tei sullam hilh chiang dan a sual haw bang bawk in a ping le peng in hilh haw hi. Mah ten a mu huh mah siatnak hengtik chawm haw hi. Mah na ven ka ih mite aw, nang mu cha in hi mi hi na theihsa uh mi hi. Mah hang in ngaling zet in um un, note dan nei ngawlte puisual ngawlnak tuk in le him no in nang mu umnak mun pen na chah khak ngawlnak tuk uh in chingchai zet in um un. Ohte Topa le nun pantu Jesu Khrih hehpihnak le amah theihnak sungah khangto sasem ta un. Amah lakah sunloihnak chu atu le kumkhua in um le leng ta hen. Amen.